Паян Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине улшӑнусем кӗртессишӗн сасӑламалли тапхӑр пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫӗршывӑн тӗп саккунӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхе мала кӑларса суйлав участокне ирех ҫитрӗ. Республика ертӳҫи патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗнчен инҫех мар вырнаҫнӑ суйлав участокне кайма ирӗк илнӗ. Ҫапла майпа Олег Николаев Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вырнаҫнӑ лапамра сасӑларӗ. Ытти участоксенчи пекех кунта та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Кашни суйлавҫа пӗр хутчен тӑхӑнмалли маска, перчетке, ручка тыттараҫҫӗ, дезинфекци ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Шел пулин те, ҫак законопроект пирки эпир хӑй вӑхӑтӗнче сасӑлаймарӑмӑр апрель уйӑхӗнче чир-чӗр алхаснӑ пирки. Анчах та ҫак 3 уйӑх хушшинче, 3 уйӑх ытла хушшинче эпир, ман шутпа, питӗ тачӑ пӗрле ӗҫлеме вӗренсе ҫитрӗмӗр. Тӗрлӗ енлӗ кӑткӑс ыйтусене хӑвӑрт кӑна татса пама вӗрентӗмӗр. Унсӑр пуҫне хамӑра хӑрушсӑрлӑх меслечӗсемпе сыхланма вӗрентӗмӗр. Ҫавӑнпа та паянхи суйлава та ҫак хӑрушсӑрлӑх майӗсене пӗтӗмӗшле пӑхса тухса йӗркеленӗ. Тӗп сасӑлав кунӗччен, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен, суйлав участокӗсенче бюллетень ямалли пӗрер ешӗк ҫеҫ ларӗ. Сасӑлав комиссийӗн пайташӗсенчен аякрах пукансем вырнаҫтарнӑ. Раҫҫей гражданинӗ пулнине ӗнентерекен документа та алран алла памаҫҫӗ, уҫса кӑна кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сасӑламалли кабинӑсем те хальхинче хупӑ пулмаҫҫӗ. Олег Алексеевич Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемшӗн мӗншӗн сасӑланине те палӑртса хӑварчӗ. Ҫак Конституцинче питӗ кирлӗ ылмашӑнусем. Калас пулать, 93-мӗш ҫултанпа пирӗн пурнӑҫ питӗ нумай самантпа ылмашӑннӑ. Ҫавӑнпа та пурнӑҫ условийӗсем те ылмашӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫак Конституцинче пӗрремӗш пирӗн патшалӑхӑн хӑйӗн харпӑрлӑхне ҫирӗплетес пирки улшӑнусем. Кашни ҫынна валли, уна валли тӗрлӗ енлӗ гарантисене ҫирӗплетсе хӑварас енӗпе ҫырнӑ нормӑсем пур. Ку нормӑсем ӗнтӗ, паллах, пӗрремӗш социаллӑ гарантисене ҫирӗплетеҫҫӗ. Кашни ҫынна унӑн енчен те вӑл тӗрлӗ халӑх представителӗ пулсан хӑйӗн чӗлхине тата культурине аталантарма гарантине ҫирӗплетсе хӑварать. Тата сывлӑх енӗпе вӗрентӳ енӗпе ытти пирӗн пурнӑҫра кирлӗ япаласене аталантарма май пама ҫирӗплетсе хӑваракан нормӑсем ҫак законопроектра пур. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Игорь Зверев.